Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallama tasliman katsira amma ba'd. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, tuan dan puan semua, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini merupakan siri yang ke-52 kita, tuan-tuan ya. Okey, jadi pagi ini ada Puan Maslina ya, ada Puan Maslina baik yang menuliskan di ruangan komen. Okey. Pada kesempatan kali ini saya mohon kepada tuan-tuan dan puan-puan semua yang ikut kelas kita, yang sedang menonton, sila dipastikan dulu adakah suara saya jelas ke tidak. Silakan. Sila tulis dulu di ruangan komen, tuan-tuan dan puan-puan, suara saya jelas ke tidak. Silakan. Ada Puan Salma, Puan Umi Kalsum, ya. Kemudian ada Puan Jamalia. Nah, itu yang menuliskan di ruangan komen, silakan. Oke, bagaimana? Jelas? Jelas ya? Suara jelas ya? Oke, baik. Terbaik. Luar biasa, mantap. Okey. Dan kalau misalnya nih, tuan-tuan dan puan-puan, gambar ni kadang-kadang dia ada hitam sikit. Tiba-tiba ada hitam sikit, sedetik, 1 second. Saya mohon maaf tuan-tuan, saya belum dapat lagi caranya untuk bagaimana cara nak hilangkan hitam tu. Tiba-tiba dia ada. Tiba-tiba dia datang sendiri kan. Okey, harap-harap itu tidak mengganggu ya belajar kita, insya-Allah. Okey, sebab dia cuma 1 second saja. Tak sampai kadang 1 second. Tiba-tiba hitam, siap tu terang balik, insya-Allah. Okey, baik. Kalau semuanya jelas, kita mulakan ya dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Baik, okey, ada Kak Rita, ya, ada Puan Salmawati, kemudian Puan Noraini, ada Puan Werdah juga pada pagi ini, Tuan Abdul Halim dan yang lain-lain. Tak boleh saya sebutkan. Saya mengucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'an. Jadi selamat datang tuan-tuan ya dalam kelas kita pagi ini, insya-Allah. Semoga berjalan dengan lancar dari awal hingga akhir kelas. Okey, baik. Tulis dulu di ruangan komen untuk kelas kita pagi ini sudah sedia ke belum? Dah bersemangat ke belum ni? Silakan. Pagi ini tuan-tuan, kita masih berbincang bagaimana menentukan fa'il. Kenapa asyik fa'il je Ustaz menentukan? Itu penting tuan-tuan. Menentukan fa'il ini teramat sangat penting. Sebab kalau tersalah fa'ilnya, salah memahami ayat.
tak dapat fa'ilnya, tak boleh faham ayat. Makanya menentukan fa'il ini dalam kitab ini sangat banyak latihan. Sangat banyaklah latihan. Boleh tuan-tuan ya? Jadi pagi ini kita masih belajar bagaimana menentukan fa'il. Sama ada fa'ilnya isim zahir, isim dhamir yang nampak, ataupun isim dhamir yang tersembunyi. Oke, mantap. Semua dah bersedia. Pagi ini kita masuk muka surat 57. Ada muka surat yang kita tak bincang sebab rasanya itu tak perlu ya. Sekarang kita masuk muka surat 57, tuan-tuan. Muka surat 57. Kita ambil surah Al-Baqarah ayat yang ke-30. Ayat ini sangat-sangat popular ya. Baik. Okey. Wa iz qala rabbuk. Ya, wa iz qala rabbuk. Ayatnya ayat yang ke-30. Wa iz qala rabbuka. Wa iz qala rabbuka. Ya, wa iz qala rabbuka lil malaikah. Lil malaikah. Inni ja'ilun. Inni ja'ilun fil ardi. Fil ardi khalifatan. Khalifatan. Oke, ini dia. Ya, ayat kita pagi ini. Baik. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Nah, sekarang tonton tengok. Saya ambil ayat yang perkataannya tak terlalu susah. Oke, ya. Kita tengok wa iz qala. Ni qala ni selalu sangat dijumpai ini, ya. Qala fa'ilnya fa'il madi. Okey, fa'ilnya fa'il madi. Nah, apa terjemahan qala? Qala tu berkata. Ni selalu ni, qala ni tak perlu kita cari tahu lagi di kamus kata dasar. Ya, berkata. Nah, maka untuk memahami ayat, kita cari tahu yang berkata tu siapa. Yang berkata tu siapa? Okey, sekarang qala fa'ilnya fa'il madi. Adakah bersambung dengan dhamir fa'il? Cuba jawab dulu tuan-tuan. Pelan-pelan. Bagaimana cara menentukan fa'ilnya? Tengok ini dulu. Ada tak bersambung dengan dhamir fa'il? Dhamir fa'il tu kalau fa'il madi tu, ti, tum, na, waw jama'ah. Ada ke tidak bersambung dengan dhamir fa'il? Tuan Abdul Halim ada. Mana dhamir fa'ilnya Tuan Abdul Halim? Qala, hujungnya la. Ada la tu di hujungnya. Ti, tum, na. Tak ada. Tak ada. Okey, nah, bermakna qala ni bersih daripada dhamir fa'il, kan begitu? Nah, ketika dia bersih daripada dhamir fa'il, maka step selanjutnya ialah ada tak isim rafa' setelahnya? Isim yang dibaca baris depan. Ada atau tidak? Kalau ada, mana tulis? Kalau ada, mana dia? Begitu step-step menentukan fa'il tu, menentukan pelaku. Cari dulu fa'ilnya bersambung tak dengan dhamir fa'il. Okey, ada? Mana dia? Tu dia. Okey, sekarang tengok. Wa iz qala rabbuka. Ini dua perkataan. Rabbu plus ka. Rabbu plus ka. Nah, dari Rabbu plus ka ini mana perkataan isim yang berbaris depan? Ya Rabbu.
Nah, maka dalam kaidah bahasa Arabnya, tuan-tuan, Rabbu inilah sebagai fa'il. Rabbu itulah sebagai fa'il. Yang berkata itu siapa? Ya, Rabbuka, Tuhan engkau. Boleh ya? Oke, tuan-tuan ya. Nah, jadi wa iz qala rabbuka, dan ingatlah saat ketika Tuhan engkau qala, berfirman, ya, berkata. Oke. Lil malaikah. Lil malaikah. Ada li, ada malaikah. Ada li, ada al malaikah. Malaikah ini sebenarnya dah menjadi bahasa Melayu kita. Oke. Apa maksud lil malaikah, tuan-tuan? Tulis di ruangan komen. Li al malaikah. Sila. Sila jawab. Jawab sila. Silakan. Ayah. Kepada para malaikat. Kepada malaikat-malaikat. Ya, li ini boleh diterjemahkan untuk, boleh terjemahkan bagi. Dia menyesuaikan dengan fa'il lah. Kalau ini lebih sesuainya kepada. Li itu kan haraf ja. Haraf ja terjemahannya menyesuaikan dengan fa'il lah kalau ada fa'il. Jadi, dan ingatlah ketika Tuhan engkau berfirman, berkata, berfirman, lil malaikah, kepada para malaikah, ya, malaikah. Lil malaikah, kepada para malaikat. Sebab dia memang kalimah jamak, ya. Inni ja'ilun. Inni ja'ilun. Baik, ini tuan-tuan, berapa perkataan? Ini berapa perkataan? Tulis. Ini berapa perkataan? Ini. Silakan. Sila. Berapa? Oke, mantap. Mantap. Berapa perkataan? Dia ada 2 perkataan, ya. Nah, kalau tuan-tuan jumpa ini begini, itu asalnya inna plus yamati. Inna plus yamati, ya itu dia ini jadi. Oke. Yamati itu apa maksudnya? Yamati itu ialah aku. Yamati itu bukan sembarang yamati, tapi ada makna dia. Maknanya ialah aku. Apa maksud ini? Tulis di ruangan komen. Kalau yamati aku, kalau ditambah dengan inna, apa jadi terjemahan? Tulis di ruangan. Silakan tulis di ruangan komen, silakan. Ya, ini tuh sesungguhnya aku. Nah, ini selalu kita baca masa sholat nih. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras sama. Ya, itu dia. Inilah dia nih. Boleh ya? Oke, tuan-tuan ya. Nah, oke. Nampak ya? Nampak insyaallah ya? Nah, sekarang tuan-tuan fokus. Nah, ketika ada inna bersambung dengan isim, ini kan inna plus yamati. Yamati ini kan aku. Aku tuh kan dhamir. Ya, maka dipastikan dalam gramatikal bahasa Arab, dalam tata bahasa Arabnya, bahwasanya aku ini jadi apa, tuan-tuan? Tulis di ruang. Sesungguhnya aku.
Ini ada inna, setelahnya ada yamati. Yamati itu maknanya aku. Aku tuh kan isim. Maka ketika inna bertemu dengan isim secara langsung, melekat dengan isim, maka yamati itu jadi apa? Ya, dia jadi isim inna namanya. Atau jadi subjek inna. Oke? Ini jadi isim inna. Isim in. Atau dalam buku tuh, dalam buku warna hijau juga disebutkan dia sebagai isim inna tuh disebut subjek inna. Boleh. Oke, boleh ya? Oke, nah. Sesungguhnya aku. Nah, ketika kita sudah mendapatkan isim innanya, subjek inna, sesungguhnya aku, maka kita mesti cari tahu khobar innanya mana. Khobarnya mana? Kalau inna menasabkan isimnya, merofakkan khobar. Jadi isimnya mesti nasab, kemudian khobarnya itu rofa. Khobarnya rofa atau baris depan. Nah, khobar innanya mana tuan-tuan? Inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Mana khobar innanya kira-kira? Silakan. Mana khobar inna? Mana khobar inna? Tulis, silakan. Ini dah pandai semua yang ikut kelas nih. Terbaik. Mantap. Luar biasa. Nah, mana khobar innanya? Ya ja'ilun. Ja'ilun. Ya, maka ini jadi khobar inna. Sesungguhnya aku ja'ilun. Nah, sekarang ja'ilun ini kita nak cari tahu terjemahannya. Baik. Kalau kita nak cari tahu terjemahannya, ini cukup mudah. Sebab dia 4 huruf. Ada jim, ada alif, ada ain, ada lam. Kalau kita nak cari tahu kata dasarnya, kita nak cari tahu di huruf apa. Tulis. Sila. Nak cari tahu di huruf apa, tuan-tuan? Tulis di ruangan komen, sila. Sila. Nak cari tahu di huruf apa tuh? Ja'ilun. Cari tahu huruf apa? Sila. Sila. Oke, ya. Carilah di jim. Ya, kita cari di jim, ain, lam. Oke, ya, muka surat ke-85. Baik. Oke. Cari di jim, ain, lam. Oke, dapatlah ja'ala, yaj'alu, membuatkan atau jadikan. Nah, sekarang tuan-tuan fokus. Perhati betul-betul ya. Fokus ya, tengok betul-betul. Oke. Pada komus kata dasar, cuma ada ja'ala, yaj'alu. Oke. Cuma ada. Itu kan yang kita jumpa di komus kata dasar kan? Ja'ala, yaj'alu. Membuat atau jadikan. Kan ini cuma yang kita jumpa, tuan-tuan. Cuma ini yang kita jumpa. Lalu kita sekarang jumpa ja'ilun. Saya tanya kepada tuan-tuan, ja'ilun isim atau fa'il? Tulis dulu. Isim atau fa'il? Ja'ilun isim atau fa'il? Isim atau fa'il? Sila, isim atau fa'il? Dia isim. Sementara dalam buku ja'ala ya ja'alu cuma ada fa'il madi dan fa'il mudhari.
Nah, bagaimana cara kita mendapatkan makna ja'ilun ini, tuan-tuan? Kita tengok sifirnya, kita tengok patternnya itu. Apa patternnya? Fa'ilun. Ni fa'ilun. Mana-mana isim yang ikut wazan fa'ilun, mana-mana isim yang ikut wazan fa'ilun, bermakna dia isim masdar ke, kata terbitan, isim fa'il ke, atau isim maf'ul. Cuba dijawab dulu. Nah, kita dah belajar sebenarnya. Mana yang ingat, mana yang terlupa, buka kitab kan. Ya, itu membuang fa'il. Kalau di kitab warna hijau ni, ya, itu kita ya, berada di muka surat 38. Muka surat 38. Ada tuh muka surat 38. Boleh di kitab warna hijau. Boleh tuan-tuan tengok ya. Rojok ya. Muka surat 38. Isim fa'il. Isim fa'il. Nah, isim fa'il itu memberikan makna terjemahan yang menjadi yang bermakna pelaku, Okey. Kalau ja'ala ya ja'alu itu membuat atau menjadikan atau jadikan, maka ja'ilun itu dapat terjemahannya apa jadi? Yang menjadi, yang menjadikan, atau menjadikan saja tak ada masalah. Menjadi. Dan ingat, ini bukan fa'il. Nah, ini isim. Boleh ke isim maknanya menjadikan? Tak ada masalah. Boleh sahaja. Itulah yang disebut sebagai isim fa'il. Okey. Boleh ya? Kalau tuan-tuan pening, buka muka surat 38 kitab warna hijau. Jumpa. Menjadikan. Baik. Jadi bermakna ayat sesungguhnya aku akan menjadikan. Akan tu dari mana datang ayat Ustaz? Itu mafhum ayat. Sesungguhnya aku akan menjadikan. Apa yang akan dijadikan? Fil ardi. Di muka bumi. Fil ardi. Ya, di muka bumi. Khalifatan. Apa maksud khalifatan, tuan-tuan? Tulis di ruang komen. Apa maksud khalifatan? Sila. Okey, apa maksud? Okey. Ya. Khalifatan tu ya khalifah. Khalifah. Apa maksud khalifah, Ustaz? Itu lebih dalam lagi. Itu lebih dalam lagi. Boleh tuan-tuan tengok huraian-huraian ustaz-ustaz, syarahan ustaz-ustaz ya, yang menghuraikan tentang khalifah. Okay, jelas tuan-tuan ya? Boleh ya? Baik. Saya berfokus pada bahasa Arab saja. Okey, berfokus pada macam mana kita menentukan fa'il, maf'ul. Tapi kalau sudah makna kata, itu lebih dalam lagi. Saya belum sampai ke tahap itu. Boleh tuan-tuan ya? InsyaAllah ya. Semoga nanti kita lebih rajin lagi untuk membaca ya. Lebih rajin lagi untuk memahami ayat insyaAllah. Okay. Jadi kalau tuan-tuan nak tahu makna khalifah, tengok di YouTube. Boleh. Ada tu syarahan ustaz-ustaz. Boleh tuan-tuan? Okey, setakat ini tulis dulu di ruangan komen. Jelas ke tak jelas? Jelas ke tidak? Jadi
Dan ingatlah saat ketika qala wa iz qala rabbuka, Tuhan engkau berfirman, berkata, lil malaikah, kepada para malaikat, inni ja'ilun, sesungguhnya aku akan menjadikan fil ardi, di muka bumi, khalifah. Jelas ya? Jelas ya? InsyaAllah ya? Terbaik, ahsantum. Dua. Saya padam ya? Saya padam. Oke, baik. Oke. Baik, wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha, man yufsidu fiha wa yasfikut dima, wa yasfikut dima. Boleh tuan-tuan ya? Fokus. Nah, qalu, ini sambungan ayatnya. Qalu tu asalnya qala. Asalnya qala. Oke, maknanya dia fa'al madi, tuan-tuan. Nah, sekarang tuan-tuan tengok. Qalu ni, ada tak fa'al madi itu bersambung dengan dhamir fa'il? Itu yang mesti faham dulu. Jadi qalu ni fa'al madi. Terjemahannya berkata. Ada tak bersambung dengan dhamir fa'il? Itu saja sebenarnya belajar menentukan fa'il ni. Tapi kita mesti terbiasa tu. Silakan. Ada ke tidak fa'al madi itu bersambung dengan dhamir fa'il? Ada. Ada yang kata ada. Puaradin Tuminah kata tak ada. Okey. Kalau ada mana dia, tuan-tuan? Kalau ada mana? Kalau ada mana? Mana dia? Kalau ada mana? Ni waw mati. Jadi kalau mana-mana kita jumpa fa'al madi, hujungnya ada waw jama'ah, yang ada waw dan alif tu, ini nih dhamir. Jadi bukan sembarang waw, tuan-tuan. Itulah dhamir. Dan dia posisinya sebagai fa'il. Nah, jadi tak perlu kita penat-penat lagi cari di sini ada tak isim yang marfu, isim yang berbaris depan. Itu buat penat-penat saja. Kenapa? Sebab kita dah jumpa fa'ilnya bersambung dengan dhamir fa'il. Nah, ketika fa'ilnya bersambung dengan dhamir fa'il, maka dhamir fa'il itulah yang jadi fa'il. Namanya sudah dhamir fa'il. Okey. Waw jama'ah itu untuk dhamir apa? Tuliskan di ruangan. Waw jama'ah ni, tuan-tuan, itu untuk dhamir apa tu? Jawab dulu silakan. Macam tu. Jadi jumpa fa'il madi, ada waw jama' di belakang. Ya waw jama' tu jadi fa'il. Tak perlu penat-penat kita cari. Apa dia? Ya, mantap. Hum bermakna mereka. Jadi yang berkata siapa? Ya mereka. Qalu, mereka berkata.
Tuh dia. Dah, sekarang mereka tuh siapa? Jawab tuh. Siapa mereka tuh? Jawab. Mereka tuh siapa? Mereka tuh siapa? Qalu, mereka berkata. Siapa mereka tuh? Ya, malaikat. Maksudnya, malaikat tu menjawab lah. Sebab tadi Tuhan, mereka berkata kepada para malaikat. Jadi malaikat ni menjawab. Qalu. Mereka berkata. Baik. Ataja'alu fiha. Taja'alu. Jadi ini ada dua perkataan. Plus taja'alu. Itu maknanya adakah. Bermakna adakah. Adakah. Itu isim. Itu haraf. Perkataan harfun. Dan dia untuk bertanya. Istifham. Ya, istifham. Oke. Sangkut. Oke, sangkut Ustaz. Oke. Nah, baik ya. Boleh ya. Nah, jadi dia ialah haraf istifham. Taja'alu. Taja'alu tuan-tuan. Taja'alu. Oke, nah sekarang tuan-tuan tengok. Fokus ya. Taja'alu. Berarti betul-betul. Saya tanya kepada tuan-tuan. Taja'alu. Fa'al madi atau fa'al mudhari'? Jawab dulu sila. Taja'alu fa'al madi atau fa'al mudhari'? Sila. Taja'alu fa'al madi atau fa'al mudhari'? Taja'alu fa'al mudhari'. Oke. Ini fa'al mudhari' ya. Nah, sekarang saya tanya lagi kepada tuan-tuan. Domirnya apa nih taja'alu nih? Ana ke, anta, anti, antum, huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna. Apa domirnya di sini? Taja'alu. Ini ada domir nih. Setiap fa'al pasti ada domir. Sama ada dia nampak atau tersembunyi. Apa domirnya? Domirnya anta. Dari mana tahu anta Ustaz? Sebab ta di depan. Huruf mudharaahnya ta di depan. Nah, sekarang tuan-tuan tengok ya, fokus tuan-tuan tengok ya. Nah, perhati betul-betul. Oke. Domirnya anta kan? Domirnya anta pada fa'al ini domirnya anta. Oke. Nampak atau tersembunyi? Jawab dulu. Nampak atau tersembunyi? Domirnya tuh taja'alu. Ingat, domir itu di hujung, tak pernah di pangkal. Di hujung. Ada tak nampak domir anta di hujung? Kalau di pangkal ta ini bukan domir. Itu huruf wajib fa'al mudhari'. Nampak atau tersembunyi? Nampak. Nah, saya ulang sekali lagi. Domir itu selalunya di hujung. Kalau nampak, dia di hujung. Selepas lam tuh. Oke? Jangan ta ini. Ta di depan tuh bukan domir. Fa'al mudhari' sentiasa ada huruf ana itu di depan. Ana, ya atau ta. Jadi dia tak nampak, tersembunyi. Nah, ya tersembunyi. Nah, sekarang tonton dengar statement yang paling penting nih. Statement yang paling penting. Ketika tuan-tuan jumpa fa'al mudhari', dhamir tersembunyinya selain huwa. Ketika kita jumpa fa'al mudhari', dan yang kita jumpai itu fa'al mudhari' yang mempunyai dhamir tersembunyi selain huwa, maka dipastikan dia jadi fa'il. Nah, faham tuh? Jadi kalau kita jumpa fa'al mudhari' yang dhamir tersembunyinya bukan huwa, dia tersembunyi tapi bukan huwa.
anta ke, ana ke, nahnu ke, maka dipastikan domir tu jadi fa'il. Sebab dia sifatnya wajib. Itu yang disebut dengan wujuban tuh. Wajib dia yang jadi fa'il. Okay. Makanya ya anta ni jadi fa'il. Paham tuan-tuan? Paham? Paham maksud saya? Okay. Tulis dulu di ruangan komen. Faham ke tidak? Makanya walaupun dia tak bersambung dengan domir fa'il, itu tak perlu kita cari tahu ada tak isim yang berbaris depan. Tak perlu. Sebab wajib yang jadi fa'ilnya domir yang ada di dalam. Wajib. Paham ya? Itu fa'il mudhari' tu. Kalau fa'il madi ya domir mustatir dua saja. Kalau tak huwa hiya. Kalau fa'il mudhari' domir mustatirnya banyak. Ada ana, ada nahnu, ada anta, ada huwa, ada hiya. Oke, selain huwa dan hiya, saya lupa. Selain huwa dan hiya ya. Hiya satu lagi. Paham ya? Mantap, luar biasa. Bermakna taja'alu fa'ilnya anta. Tersembunyi di dalam taja'alu. Nah, sekarang oke, apa maksud taja'alu? Taja'alu itu apa maksudnya? Engkau apa? Engkau apa? Sebab ini perkataan taja'alu huruf jim ain lam kita dah cari tadi kan. Nah, saya tanya kepada tu. Iya. Engkau jadi, engkau jadi. Engkau jadikan. Ataja'alu, adakah engkau akan menjadikan? Sebab ada a di sini, ya a itu maknanya adakah. Ataja'alu, adakah engkau akan menjadikan fiha di dalamnya fiha. Baik, teman-teman, fokus dulu sekejap ya. Oke. Ataja'alu. Ini kita terjemahkan menurut sesuai dengan perkataan-perkataan ya. Adakah engkau akan menjadikan fiha? Fiha itu ya di dalamnya, padanya. Sekarang soalan saya. Nya di dalamnya, padanya. Soalan saya, ha ni merujuk ke mana? Ha tu maksudnya apa? Silakan. Ha tu nak merujuk ke mana? Di dalamnya. Oke, dia merujuk kepada al-ard. Yang ayat sebelumnya. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Al-ardi. Di ayat sebelumnya. Nah, bermakna ardi ini kalau ditanya orang nanti, dia muzakkar atau muannas? Tuan-tuan nak jawab. Kalau ada orang tanya, al-ardi ini muzakkar atau muannas? Tuan-tuan nak jawab apa? Muzakkar atau muannas? Muzakkar atau muannas? Muannas. Walaupun tak ada tamar butoh di ujung, tapi dia ditetapkan sebagai muannas. Apa buktinya? Ini di dalam ayat. Fiha. Ha ini kan domir untuk hiya, untuk perempuan, untuk muannas. Ini buktinya. Itu dia. Itu salah satu kita menambah mufrodat kita, menambah pengetahuan kita tentang perkataan-perkataan adakah dia muzakkar atau muannas. Kita tengok dalam ayat lah.
Oke ya, boleh tuan-tuan ya? Oke. Nah, adakah engkau akan menjadikan di dalamnya itu man yufsidu fiha? Nah, yang yufsidu. Yufsidu. Oke? Kita nak cari tahu terjemahan yufsidu ini. Kita nak cari tahu di kata dasarnya apa tuan-tuan? Jawab sila. Jawab dulu sila. Yufsidu. Kita nak cari tahu di mana yufsidu. Pastikan dia fa'il apa. Kemudian kalau dia fa'il itu, cari kata dasar. Silakan. Sila, tuliskan. Oke, baik. Oke ya, cari di di huruf fa, huruf sin, huruf dal. Muka surat ke 162, kita warna hijau. Ya. Oke, muka surat 162 kita warna hijau. Nah, baik. Di situ tak ada dituliskan fa'il mudhari'. Fasada maknanya rosak. Oke. Kemudian ada afsada. Afsada itu maknanya merosakkan. Tak ada fa'il mudhari'nya. Oke, sekarang kita cuba cari tahu fa'il mudhari'. Oke. Sekarang tengok tuan-tuan ya, sebab yufsidu ni fa'il mudhari', maka ya kita cari tahu fa'il mudhari'nya. Oke. Sekarang tuan-tuan tengok. Kalau afsada, apa maksud afsada? Merosakkan. Afsada itu maksudnya merosakkan, ya, membuat kerosakan. Nah, apa wazannya tuan-tuan? Kalau kita ikutkan wazannya af'ala. Oke, af'ala. Kalau wazan fa'il madinya af'ala, maka mudhari'nya apa patternnya? Tuliskan. Wazannya apa? Af'ala. Mudhari'nya apa tuan-tuan? Silakan. Silakan. Af'ala mudhari'nya apa? Af'ala yaf'alu. Okey, ada jawab af'ala yaf'alu. Nah, kalau af'ala mudhari'nya wajib yuf'ilu. Tak boleh yaf'alu. Yuf'ilu ya, sebab memang begitu ketentuannya. Af'ala tu mudhari'nya mesti yuf'ilu. Tak boleh yaf'alu atau yuf'alu atau yuf'alu, tak boleh. Mesti yuf'ilu. Af'ala yuf'ilu. Maka afsada jadi apa? Tulis. Af'ala yuf'ilu. Afsada afsada jadi apa? Itu dia. Afsada yufsidu. Sebab dia ikut wazan af'ala, madinya, maka mudhari'nya yufsidu. Sesuai ke tidak? Sesuai ke tidak, tuan-tuan? Sangat-sangat sesuai lah. Sangat-sangat sesuai. Afsada yufsidu. Jangan afsada ufsidu. Puan Radin, bukan afsada ufsidu. Af'ala yuf'ilu. A-nya tetap ada. Yuf'ilu. Afsada yufsidu. A ni memang mesti ada dia. Pada fa'il madi, A-nya memang mesti ada.
Sebab dia ikut wazan af'ala. Tapi ketika dia mudhari' mesti berubah yuf'ilu. Yufsidu. Okay. Boleh ya? Dah, sekarang bermakna apa? Yufsidu ini terjemahannya apa? Ya kita ambil terjemahan ini. Afsada tu merosakkan, yufsidu merosakkan juga. Merosakkan atau yang berbuat kerosakan. Oke ya? Boleh tuan-tuan ya? Nah, bermakna ayat ini ialah mereka berkata, ataj'alu fiha, adakah engkau akan menjadikan fiha di dalamnya itu, di sana, di muka bumi itu, man yufsidu fiha, yang merosakkan. Yang akan merosakkan. Yufsidu fiha. Fa'il yufsidu mana tuan-tuan? Tuliskan. Fa'il yufsidu mana? Ini kan fa'il mudhari' nih, yufsidu. Fa'il mudhari'. Ada tak bersambung dengan dhamir fa'il? Tak ada. Maka dhamir tersembunyinya apa? Dhamirnya apa? Huwa. Kalau huwa, tengok setelahnya. Ada tak isim rafa? Tak ada. Kalau tak ada, maka yang dhamir tersembunyi itulah yang jadi fa'il. Boleh? Ya, mustatir huwa. Mustatir huwa. Adakah engkau akan menjadikan di dalamnya man yufsidu fiha, sesiapa yang akan merosakkan. Huwa ni kembali ke man. Ya, sesiapa yang merosakkan fiha, di dalamnya, di muka bumi itu. Wa yasfikud dima. Yasfiku wa yasfikud dima. Saya padam ni dulu. Wa yasfikud dima. Yasfiku ad-dima'a. Yasfiku ad-dima'a. Yasfiku kalau kita nak cari tahu di kamus kata dasar, kita cari tahu di huruf apa tuan-tuan? Silakan. Puan Cerohani, Ustaz kata mustatir huwa dalam fa'il mudhari' tak akan jadi fa'il. Saya tak pernah kata begitu. Saya tak pernah kata. Tak akan tu tak pernah terucap dari mulut saya. Okay. Kalau dhamir mustatirnya huwa, tengok dulu dalam ayat, mana tahu ada isim yang dibaca rafa. Begitu maksudnya. Okey, bukan tak akan. Boleh jadi saja. Nah, tengok dulu kalau dia mustatir huwa, ada tak isim selepasnya dibaca rafa? Kalau ada, itu yang jadi fa'il. Kalau tak ada mustatir huwa, jadi fa'il. Begitu. Puan Cerohani, saya tak pernah kata dia tak boleh jadi fa'il. Boleh ya? Maksudnya selain huwa, kalau ada dhamir tersembunyi automatik jadi fa'il. Tapi kalau huwa, ya tengok dulu setelahnya ada tak isim rafa. Oke, jadi cari di mana? Yasfikut. Nah, cari di sin fa kaf. Oke, muka surat berapa tuan-tuan? Sin fa kaf, muka surat berapa tu? Sin fa kaf. Itu dia. 123. 123. Oke. Apa maksudnya? Safaka yasfiku, menumpahkan. Safaka yasfiku.
Menumpah. Menumpahkan. Oke, nah ini sekarang kan ini fi'il mudhari nih kan. Fi'il mudhari. Nah, bersambung tak dengan domir fa'il? Tak ada. Nah, domir yang tersimpan di dalamnya apa? Huwa. Iya kan, sebab iya di depan kan. Nah, caranya kalau kita nak menentukan fa'il, kerana domir mustatirnya huwa, tengok dulu setelahnya ada tak isim rofa. Tengok dulu. Sebab kemungkinan ada. Kalau tak ada nanti isim setelahnya dibaca rofa, maknanya domir ni yang jadi fa'il. Begitu stepnya. Tapi kalau fa'il mudhari selain huwa tersembunyi, domir tersembunyinya selain huwa, ana ke, anta ke, nahnu ke, maka otomatis domir tu jadi fa'il. Selain huwa ya, tapi kalau huwa tengok dulu. Begitu. Faham ya? Oke, nah sekarang fa'il yasfiku mana? Sila jawab tuan-tuan. Fa'il yasfiku mana? Fa'il yasfiku. Mana fa'il? Jawab dulu sila. Yasfiku mana fa'il? Jawab dulu. Jawab dulu sila. Mustatir huwa. Ya ini jadi fa'il. Ad-dima tak boleh ke jadi fa'il, Ustaz? Tak boleh. Sebab dia bukan isim baris depan. Bukan isim yang rofa kan? Oke. Oke ya. Boleh tuan-tuan ya. Jadi mustatir huwa itu yang jadi fa'il. Kembali ke mana? Kembali ke mandan. Oke, menumpahkan. Nah, ad-dima'a ini hujungnya baris atas. Posisi dalam ayat sebagai apa? Dia nasab nih, mansub. Posisi dalam ayat sebagai apa? Silakan. Sila. Jawab tuan-tuan, silakan. Sila. Posisi sebagai apa? Jawab. Sila. Oke, ya, sebagai maf'ulun bih. Nah, kalau kita nak cari tahu kata dasar ad-dima, tuan-tuan nak cari tahu di huruf apa? Jawab. Silakan. Nah, ini agak mencabar sikit nih. Harap-harap tuan-tuan dapat. Silakan. Di dalam kitab warna hijau, Qomus Kata Dasar itu lengkap. Di mana? Tuan Abdul Halim dapat lebih dahulu. Kalau tuan-tuan cari di dal, mim, dan hamzah, cari tahu di dal, mim, dan hamzah, itu tak ada. Tak ada. Saya dah tengok, tak ada. Oke, tak ada dal, mim, dan hamzah, tak ada. Bermakna apa? Di situ ada perubahan huruf. Apa? Hamzah belakang. Hamzah belakang tuh sebenarnya pertukaran. Asalnya bukan itu. Asalnya dia di dal, mim, dan waw. Dal, mim, dan waw. Jadi waw ini kan ujungnya huruf ilat, tuh. Huruf ilat dalam kaidah bahasa Arab boleh berubah-berubah. Boleh berubah menjadi alif, boleh berubah jadi ya, boleh berubah jadi hamzah dalam bahasa Arab. Pertukaran. Ada bertukar huruf, ada dalam bahasa Arab perubahan. Oke ya.
carilah di dal, mim, dan waw. Muka surat 105. Muka surat 105. Apa maksud ad-dima? Darah. Ad-dima itu maknanya ialah darah. Jadi, makna ayat ini, ataj'alu fiha. Adakah engkau akan menjadikan di dalamnya, di muka bumi itu, man yufsidu fiha, yang akan merosakkan fiha, bumi itu, yang akan merosakkan bumi. Wa yasfikud dima, dan yang akan menumpahkan darah. Yang akan menumpahkan darah. Nah, boleh tuan-tuan ya? Nah, begitulah cara menentukan fa'il pada ayat kita, ayat yang ke-30, dan ini belum habis lagi. Oke, setakat ini tulis di ruangan komen. Faham ke tak faham step-stepnya? Faham ke tak faham step-stepnya tuan-tuan? Sila. Boleh ya? InsyaAllah ya? Oke? Boleh? Itu dia. Okay. Nah, jadi yang kita jumpai pada pagi ini, fa'ilnya ada berbentuk isim zohir. Kemudian ada berbentuk domir mustatir, ya, mustatir anta. Oke, mustatir anta. Kemudian ada mustatir huwa. Banyak ragam pada pagi hari ini, alhamdulillah. Ada juga domir nampak, domir yang nampak lah. Qalu nih. Ini domir nampak jadi fa'il. Oke, baik. Terima kasih banyak kepada tuan-tuan yang ikut serta kelas saya pada pagi hari ini. Mudah-mudahan bermanfaat untuk tuan-tuan semua ya. Menambah kefahaman lagi berkenaan dengan ayat-ayat Al-Quran insya-Allah. Dan insya-Allah kita jumpa lagi minggu hadapan, di jam yang sama. Dan saya mohon maaf kalau ada menyinggung hati perasaan tuan-tuan semua, menyakiti, mungkin saya sebut namanya tersinggung, mohon maaf ya, insya-Allah. Oke, baik. Terima kasih banyak. Salam Jumat untuk tuan-tuan, dan jangan lupa baca surah Al-Kahfi, perbanyak salawat pada hari ini. Baik, saya tutup dengan bacaan alhamdulillahirabbil alamin. Doa kafaratul majlis, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jumpa lagi minggu hadapan tuan-tuan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.